Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé Siriyar ar Folostinor dar Iranor niukiliyaror babute kessú hotá hoó saibó. Tói bái, onoráre foila cúruttu hoiyúm de Iranor niukiliyaror babute ziín hotá ókkol asé ín hoiyúm. Tói bái, Trumpor torfóttu ekkán giyé de háilla ekkán letar, siñçí di feçáil. Direct háre di feçáil hoilé zibá Iranor supreme leader asé Ayatollah Ali Khamenei asé, íbar hañsé di feçáil. Kiyólla Iranor mazé hotá solé de íba, íba solé de íba zeén hoó eén. Tói bái, letaror mazé ki leikké hoói no fari, kintu supreme leader zibá asé Ayatollah Ali Khamenei íbar torfóttu hoó de Trump loi hotá hoón ebbe bekar, Trump loi hotá hoóidde óile añárar Iranolla bóli honó kessú faida no óibo. Toi Trump hoó de íba yar age yó añárar loiyóre nuclear deal goijjíl Iran loi, kintu Trump e nize baze báñgi félaiye. Toi Trump e yar age zibá mani Donald Trump e 1819 uggwá zibá ódor president accíl Amerikar, e thaimor mazé goijjíl añárar loiyóre ódor, kintu Donald Trump e deal íba báñgi félaiye. Kintu yá abar goittó sar, abar hoóñtte báñge yíanot biccác nái, supreme leader e hoó de. Toi bái, toi Trump hoó de íba hotá hoó de laikká manúic no, enkore giyar torfóttu hoiyé. Ze supreme leader asé, íbar torfóttu juab diyé, Trump loi hotá hoón ebbe bekar, añára Iranolla bóli honó kessú faida no óibo, enkore hoiyé. Toi bái, ehón report ziyán dekór, yían óilde bái yían. Toi bái, ziyán onorá letar hoór, yíanor juab di bade. Toi bái, arekkán hóbor muúntu asé, yían óilde Caina ar Racia de Iranor nuclear ziín asé, ínor babute Cainar mazé boiyóre hotá ókkol hoibó bóli, duniyair mazé foóila bar, historyr mazé foóila bar, Iranor nuclearor babute Iran, Caina, Racia tará tiní dece hotá hoibó, deal mani, nuclearor babute hotá hoibó Iranor, hoçé Cainar mazé boiyóre. Toi bái, yíanor mazé Iranor ekkán dhoóñr faida óibo, kiyólla hoilé, zetór mazé Donald Trump e deal zibá diyé, Donald Trump e hoó de Amerikar loi hotá hoibólla hoiyé, mani nuclearor babute, íba zetór mazé reject gorí félaiye, óite fare Amerikar torfóttu guccá, ar guccá gorí Iranor uore hámla goríbar honókkán toiyari gorí fare. Toi bái, ehón zetór mazé Cina de Raciaye hotá hoór, ar nuclearor babute mocora gorér, yíanor mazé Cina de Raciaye ekkán bol di faribó, tará hoi faribó de hondilla, Iran loi to hotá añára hoóir, tuáñrttu hámla goríbar honó zorurot nái Iranor uore, Iranor nuclear babute hotá añára hoóir en hoiyóre tará ekkán juab di faribó, ar Irane hoi faribó, Amerikar loi no hoóidde ni, Cina de Raciar loi hoóitto nuclearor babute, en hoiyóre juab di faribó. Toi ar historyr mazé foóila bar Cainar mazé éilla Iranor nuclearor babute hotá hoón hoó de yían ekkán dhoóñr Iranolla bóli support ar bolor hotá. Toi onorá to hoi faro yar age lóti Cina de Racia ziín asé, dec duniyane endilla Iranore beca beci support gorí zar, fisóttu fare, muúntu fare, endilla zettu fare kintu support gorí zar. Kiyólla hoilé tará tiníyan dec elai boniyóre ham gorér, fuañijja boni ham gorér, yíanolla bóli tará aicá foijjonto Iran duniyair mazé onoráre nokcá mazé deká uddé, noóile etodin Iranoré onorá nokcá mazé no dekítá. Iranor uore endilla hálot ókkol fakkar. Aicá foijjonto Amerika de Israel ze honó thaimor mazé Iranor nuclear site or uore hámla gorí fare. Tará toiyari ókkol goijjé beca beci. Illa Iranor nuclear site or uore hámla goríbolla bóli kiyólla Iranor nuclear deal no gorédde yíanolla bóli ore. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gazzar babute. Toi bái, Iranor uggwá zibá, onorá yar age deikká táiba Gaza, añí onoráre añár hóbor dahái. Zibá Iranor foreign minister or advisor, foreign minister or advisor zibá asé onorá dekóra. Toi íbar torfóttu condemn goijjé Israel e ziín ki ókkol bollok goijjé, mani illa hána ókkolore bollok goijjé de, ínore íbar torfóttu ki goijjé, illa condemn goijjé, toi ar íbar torfóttu hoiyé de. Toi Israel e ziín ki ókkol gorér, crime ókkol gorér, humanity crime, ziín hána fina ziín giya gorá foré yá, ín honó bollok gorá no za, honó lorair mazé hána fina public ólla bóli bollok gorá no za, ín óilde humanity crime. Toi mane ínor babute fura duniyair mani íbar torfóttu request goijjé de, toi Israel e ziín humanity crime ókkol gorér, buijjó né bái, ínor toi opposite illa ínor babute mane duniyaittú mane ki gorón sa. Israelore saf don sa ar Iranottún condemn gorí, yían añára Iranor torfóttu bilkúl support no gorí, Israel e ziyán gorér yíanore toi ar fura duniyaittúnu yíanore support bilkúl no gorón sa, toi yíanor opposite Israelor uore, Israel e ziyán gorér, hána ókkolore bollok goijjé, yíanolla bóli ore Israelore fura duniyaittú pressure bana foribó en hoiyóre, illa fura duniyaire request goijjé, zibá onorá dekór Iranor foreign minister or advisor íbar torfóttu. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report óilde illa West Bank ot, Palestinor West Bank ziyán asé, yíanor report. Toi bái, onoráre hoddinor añí ek házar Nablus hoiyóre ekkán céheror nam hoóir, ek házar manúic ókkol giraftar gorí, yían manúic ókkolore beci zulum gorér, raid ókkol gorér. Toi bái, aijja yó Israelor military, IDF no, military no, Israelor settler Yuhudi, sadaron Yuhudi ziín asé, public Yuhudi settler, Íinor torfóttun bóle báiyain hámla gorónor zoriya beca beci endilla Neblusor elakar mazé onora uggúa zibá bái dekóra, átor mazé hospitalor mazé ar giya beraiyé dé. Toi ibáre ítarar torfóttu beca beci zulum goijjé Neblusor cér hoó dé, ére. Toi en buzá zadde sirif Israelor endilla IDF ókkole zulum gorédde no, ziín Jews koum ókkol asé, ziín Yahudi ókkol asé, tará yó endilla IDF ókkolor fúañti mili mili zaiyóre tará, endilla IDF 10 zon zailé tará 15 zon zar, laçí cúñça loi guli, tarár átoto guli ókkol asé dhoóñr dhoóñr. Toi tará yó zaiyóre beca beci zulum ókkol gorér, Folostinor manúic ókkolore hámla gorér, ar goru sóol ziín asé, ére sóol tol sóra sóol ókkol asé, beca beci manúic ókkolottu Folostini endilla tará gór duar féla, tarár mal samana ziín asé, íinore endilla liyane lutfat gorí gorí. Toi endilla zulum ókkol gorí zar. Toi onora dekódde ibáre yó zaiyóre settler or torfóttu endilla hámla gorí gorí ibáre gáil goijjé dé yían dahá zar báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr diyan sóbi ainní, onorár muúntu dhoóñr dhoóñr diyan sóbi ainní. Endilla Israelor ziyólor mazé Folostinor manúic ókkolore hondilla zulum gorédde onora só, onora sóbir mazé zibá duwá manúic dekó, dunúa duwá no, uggúa manúic. Eçé to Ail Gonzilo ibá age hondilla accíl, yá baade Israelor ziyólottún, ibáre Israelor ziyólot mazé golai félail, yá baade Israelor ziyólottu eri di baade, eçé onora manúic aré só, eçé to dola tíya táikke diba. Toi dunúa uggúa. Toi onora só manúic ibáre to hána no de dé yían dahá zar, ibár gaa loi. Ar ibáre zulum hondilla gorí goijjé onora, ibár gaar hák sairé só, hondilla manúic, hondilla ziyólottu neler báiyain. Añára Bormar ziyólot tiyólot manúic ziyólottu boli de. Buijjó né, leça manúic zailé to hottór boli óre aiyé. Toi báiyain hondilla manúic ar Israelor ziyólottu aiyé diya hondilla onora só. Toi báiyain, hána fina no de ibá uggúa alok genda. Kintu hána fina no de de no de ítarare uggúa zulum goré duwa. Beci hótora levelor zulum ókkol goré. Ítarare báiyain dinor mazé 24 góntar mazé añára endilla beca beci endilla kintu endilla eri diyé dé manúic ókkole endilla ziín boyan diyé, tarár boyan mutabek buzá giyé dé báiyain, tarare beca beci zulum goré ar tarare hána fina no di, tarár fecak, tarare hába en hoiyóre dé báiyain endilla boyan ókkol diyé. Folostinor manúic ziín Israelor ziyólottún eri diyé dé, zinda foran nalé hono boitte eri diyé dé manúic ziín asé, ítarar torfóttu boyan diyé dé báiyain. Te hondilla zulum goré onora uggúa image gorí só, onora uggúa kolfona gorí só na, hondilla gorí zulum ókkol goré báiyain. Toi báiyain, onorálla endilla arekkán sóbi ainní ódode, aijja lok faiyí dé, endilla onora só, oçá ottu manúic aré só, zibáre sailé táile uggúa dhoóñr kumpanir malik or dóilla lager, dhoóñr uggúa ofisar or dóilla lager, báiyain, eçá ottu só, ibá sóbi ódode, Israelor ziyólottu eri di baade. Ki fol, fol, onora só, só ibá fol, endilla fol añára to bout dekí asé. Onora bout dekí, tai bout direct fol báiyain. Fol banai féla de direct demak, demakor mazé, matár karungor mazé, matár cót ókkol lagai di, lagai di, manúic ókkolore sáf gorí Folostinor manúic ókkol fol. Mane ziín ziyólottu eri de manúic asé, únore de eri no dileyó faitto Israeli. Endilla behar, behar, behar banai di féla sáf gorí, ekkuare behar banai toi eri de. Toi báiyain, añí onorare yá ziín hoiyúm, íin óilde Siriyar babote hoiyúm de. Siriyar mazé to beca beci manúic mari félaiyé. Total report asé, onorare report ahirot dahím, onorare agottú Siriyar zibá hon sorkar asé, Julani, eçé to lal dekóra, lal kunda bútore, ítar asoliyotoré hoiyúm de. Onora zeén report dekó, reportor mazé hoódde 40,000 lóti manúic, 40,000 lóti manúic táke de óile Siriyar mazé 40,000 manúic táke de ettór eriya. Mani, Israelor, entu Israele kobza gorí gorí goille de bóle, en hoddúr foijjonto kobza gorí goille, en hoilé onora ekkán ziyán report asé, reportor mazé hoódde 40,000 lóti manúic ehón Israelor kobzar mazé goille goi. Mani 40,000 manúic zeddúr foijjonto asé Israelor bordarot, eddúr foijjonto Israele, Israelor bordar eriyóre Siriyar bútore goille goi de. Hoddúr goille goi de? 40,000 manúic. Endilla hoán fara hoán lage 40,000 manúicor mazé? Eto hoán fara. Israelor torfóttu ehón kobza gorí félaiyé, Israelor army, ziín IDF ókkol asé, military ókkol asé, ehón Siriyar bútore. Hodún 40,000 lóti manúic ehón kiyór andare óigiyoi goi, ehón Israelor kontrolot óigiyoi goi, Israelor eriyat goli giyoi goi. Israelor military eddúr foijjonto bútore goille goi, Siriyar bútore, hoddúr bútore? 40,000 lóti manúic ehón Israelor kontrolor mazé óigiyoi goi. Hoçiyar manúic ín? Siriyar pablik manúic báiyain. Toi báiyain, ítara ki gorér? Óre nizor decór pablikkunóre mari félar. Ehón Israelor kessú manaiyóre rakí nofarér. Toi báiyain, Israelore to manai rakí nofarér. Kintu ziín Julanir military ókkol asé, ehón gurufór manúic ókkol asé, Julani sorkaror báiyain. Te ílla uggúa maincé bidiyór mazé zítara mani pablik ókkolóre decór mazé mari félaiyé dé, íte nizor gale hoiyé dé báiyain, onorá só, ítar gale, ítar ibá bidiyór mazé íte nize bade hoiyé dé, hoóde 9,000 lóti Siriyar pablik ókkol hoóde ziín Asad, zibá ehón Julani sorkar asé, mani ítarar opposite zibá Asador sorkaror manúic ókkol asé, pablik ókkol asé, taráre bóle mari félaiyé dé hó házar, 9,000 manúic. Kintu officially BBC report mutabek 1,300. 1,300 onorá report ibá aññí deháiyo félaiyí, kintu onorá eçé só. Ítara nizor gale hoódde, officially noó kona báiyain, zetará maijjé báiyain, ítarattú aró ki social media wala beci zanibo né? BBC beci zanibo na, ze tará maijjé tará nizor gale hoódde 9000 lóti añára manúic maijjí. Onorá lombor ibá aññí itar fura video ibá mazé ite hoiyé de. Kintu aññí ite 9000 zibá maijjé hoiyé bái, e sóbi yián screenshot gorí loiyóre onoráre muúntu aní diyé de. 9000 manúic, pablik manúic, ze tará Israile kobza gorí gólai baade kessú gorí nofarer, ítara nizor decór hó házar pablik mari félaiye hoór, 9000 pablik mari félaiye, toi bóle en bekkún só, bekkún noromor boli. Buzó né bái, nizor decór pablik mara ma keén dóro sana, musolman bái en ódode. Toi bái, Gazzar babute arekkán sobse dhoóñr hóbor onoráre hoiyúm de. Toi bái, onorá tó hoi faro Gazzar mazé hána bilkúl bon gorí félaiye UN or report mutabek. Aijja 12 din óiye. Toi UN or torfóttu ar WFP or torfóttu warning diyé de 2 háfta bana. Noile 12 din óiye, mane ar 3-4 din tura gorí hána asé. Toi bái, noile ehón Gazzar mazé hána loi beca beci musibot. Gazzattu uggúa video aiccé, kessú modot zin tura mura asé, íinolla bóli manúic ókkole hána fina ítara tó sár mottu faibo de biccác no lagdó bái. Etolla bóli hána finalla bóli ítara keén goré de onorá só. Hánalla bóli hondilla dua di ókkol gorér. كل أهلنا المستضعفين في غزة، اللهم ارحم أنينهم، اللهم. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái, onorá buzí faijjó bóli acá gorí. Toi onorá bec kom óile comment gorí hoi zaiba, toi video gán share gorí, onorá subscribe gorí, channel ore support gorí zaiba. Aijjar hóbor óilde dur.